diuji coba lagi lur. Ini menggunakan kayu jati lur. Ini diuji coba oleh pemiliknya sendiri lur, dari Medan. Nah, coba. Saya hidup om. Hidup. Horat. Gas. Oke. Spek ini menggunakan bisa 25 HP ya lur ya. 25 HP ya lur ya. Oke. Rodanya pakai 7 cm. Bodi custom siap untuk kerja. Siap kirim untuk Medan. Diuji coba oleh pemiliknya sendiri, boleh. Mengencangkan ketrengnya dulu ya lur ya, biar pakem. Bismillahirrahmanirrahim. Mulai bola. Ya mas, tarik mang. Lah. Oke bola. Itu kurang es teh kayaknya. Oke bola. Aduh. Les. Semangat. Jangan begitu dong. Nggak bisa. Jangan tangan gua. Terlalu kencang dia Pak. Baik, bola. Gaspo. Awas. Oke. Lanjut, Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Ini training orang Batak dari Medan. Dari Danau Toba, Medan. Si borong-borong. Bismillahirrahmanirrahim. Ler. Oke. Hidup. Oke, mantap sekali bro. Pakai dinamo 25 HP ya lur ya.